ja jätkame, teeme uue lülituse. Tere armas teisel pool, Raama siin Katriniga ja oleme ühe pika saate teise osa juurde jõudnud ja teeme vahepeal puhastuse ilusti meie kõigi jaoks. Ja kolm kella ka. Ja armas, võta vaata esimene osa ära, seal on meil viimase kuu jooksul peale päikese varjutust kogunenud sõnumid kollektiivile ja nende sõnumite tähtsus. Ja me alustame seda tundi, siis selle portaali tundi nüüd sellisest teadvustamise kohast, kus on seotud selle portaali kolimisega teisele platformile, sellest sotsiaalmeediast, mida me kõik tunneme üle. No mis ta meieni jõudis 2008-2009, eks ju, 15 aastat. Oleme me seal näoraamatus üksteise elusid jaganud ja jälginud ja väga paljude madalate energiatega koostööd teinud. Ja kui sa mäletad, siis alguses oli tõesti seal ainult laik. Ja see sõnum, mis praegu tuleb, ongi laik versus love. Mingi aeg ei mäleta, ei hakkanud isegi otsima. Ei ole tähtis. Joome, joome, vahepeal unustasin joomise ära juba, eks ju, nii palju on infot edastada. Ehk siis mingi aeg tuli Facebookis laigi kõrvale ka süda ja tulid teised näod ka järgi sinna. See on olnud kindlasti mitu aastat, see südame võimalus. Ja seda fakti ma mäletan, et kui see sinna tekkis, ei pannud me ühtegi laiki edaspidi. Ja miks Raama ei ole lasknud meil kasutada laiki? Ma selgitan sulle selle ära ja sa ise teed jällegi oma järgmised otsused, millal ja mis moodi, millele sa vastad. Mitte ei reageeri, vaid vastad. Miks me ei kasuta laiki, kui tekkis love? Sellepärast, et kui miski on juba meile juhatatud ja meie tähelepanu alla tulnud ning on ka meie poolt omastatud, ehk siis me oleme teda kas lugenud, kuulanud, mis iganes, siis see ei ole võimalik teisiti meie jaoks, kui jagada armastust vastu sellele energiale, mille me juba omastasime, eks ju? Armastuse energia vahetus saab toimuda läbi südame, mitte läbi meeldimise. Like tähendab meeldimist. YouTube'is me ei saa kahjuks armastust sinna jagada, eks ju? Mina saan teie kommentaaridele panna südameid. Aga videole teie peate ikkagi selle like andma. Kui see oleks minu teha, siis ma muudaks seda, aga see ei ole minu teha. Meeldimine. Mis asi on meeldimine? Enamasti need, kes kasutavad neid emotsioid, kas laiki või südameid, siis need, kes
panevad neid südameid või näppu püsti, nad tavaliselt hindavad seda südame ikooni natukene väärtuslikumaks, kõrgemaks kui seda tavalist pöialt püsti. Või seostavad oma tundeid, oma 3D maatriksi tundeid selle olendi suhtes ja näitavad seda välja läbi selle südame. Samal põhjusel nad kardavad võib-olla kasutada seda südant, sest teine pool võib aru saada valesti, et see on seotud tunnetega selle olendi osas. See süsteem on selle niimoodi ehitanud, eks ju? Valentini päev on üks see, mis on söötnud südamed meile tunnete avaldamiseks. See ei ole see. Süda on meie, mis ta siis on? Elektromagneetiline organ, eks ju? Mis on seotud otseühenduses universumiga, kuhu on kirjutatud kogu sinu käik selles avataris, ehk siis sinu elutee. Nii. Meeldimine, ehk siis see like, on seotud võrdlemisega, mis omakorda on seotud süsteemi mustritega, mis lõhestavad meid oma vahel. Ehk siis ta on kas meeldimine on võrdlemine, see tähendab, keegi on kellestki parem, see on sama, milleks on olümpiamängud, see on sama, milleks on iluduskuningannade valimised, see kõik on lõhestamine, keegi on kellestki parem, teine on tähendab halvem, aga sellist asja ei ole. Keegi ei ole kellestki parem, keegi ei ole kellestki halvem. Me kõik oleme ainulaadsed kordumatud olendid siin ja praegu oma ülesande täitmiseks. Ehk siis see, millele ma vastan, kellegi postitus, kellegi video, kellegi sõnum, mis iganes, ja ma vastan sellele südamega. Ma vastan südame energia sagedusega, ehk siis puhta armastusega, sest see saab ainult olla energia vahetus armastuses. Ei saa olla jaa ja ei korraga, ei saa olla pool rase, ei saa olla jah, siin ongi see kirjas. Ei saa olla jaa ja ei korraga. Ma loodan väga, et sa said aru sellest, mida Raamat tahab edasi öelda. Me teadvustame, miks ja mida me teeme. Kui mul on valik, kas like või love, kui ma olen omandanud, ma olen nõus, see resoneerub minuga, siis see vastus saab tulla armastusest, mitte meeldimisest. Sest ma ei tegele nii madalate energiatega enam. Mis tähendab, kas ta meeldib mulle või ei meeldi mulle. Siis ta ei vaarigi üldse mu tähelepanu, kui ta mulle ei meeldi, eks ju? Need on üksikud likeid, mida me üldse oleme jah pannud. Vaata ise enda sees natukene ringi. Suur sõnum, millega meil oli ka eelmises video alguses üsna juttu, on see, et meil on aeg võtta välja see investeering, see klopper, millega me hakkame seda koostööd tegema selles kiirtransformatsioonis, sest see 3-kuune transformatsiooni protsess, mis meid ees ootab, see on kõikide osapoolte koostöö. Meile on kõigile antud praegu väga tugev sisemine juhatus, mida teha, kuidas teha, kus.
kuidas just sinu kasutada olev avatar töötab, toimib kõige paremini, kuula ja sulle öeldakse, millal ja milliseid protseduure endal läbi viia, sest kõik need protsessid, mida me ümberehituses ja muundamises kasutame, need on kõik multitasandilised, ehk siis me ju oleme läbimas kvanthüpet, see tähendab, et ei toimu ühe tasandilist lineaarsuses toimuvat muutust, vaid toimub multitasandiline kvanttasandil. See on see nähtamatu, see kõige väiksem, kõige väiksemate osakeste kõige kiirem muutumishüpe. Ehk siis nii nagu ka sai juba öeldud, et need ülesanded kaasavad nii intensiivseid treeninguid kui läbitöötlemist erinevate alkeemiliste protseduuridega, mis kaasavad siis maa, õhk, vesi, tuli, eks ju, kõiki elemente. Ja see muundus saab toimuda ainult läbi sinu sisemise pildi loomise. Ehk siis, kui sa oled alustanud oma kehastusega koostööd, siis see energiate muundamine toimub vastavalt sinu sisemisele pildile sinust, sinu päris sinust, sulle näidatakse. Seda me rääkisime juba 2,5 aastat tagasi kuskil podcastis, et meile näidatakse meie teekonnal meie päris ennast. Ja vastavalt sellele me hakkame aitama rakupoistel seda muutust sisse viia. Ehk siis vahet ei ole, milline sa praeguses hetkes oled. Kui sa paned silmad kinni, siis vaata, kui sul ei ole ümber ringi peegleid, kuidas kõige kergem on seda selgitada, milline sa oled? Kui sulle püüad olla ja elada praegu nii, et sa ei vaata oma peegeldusi, vaid sa lubad endal välja kõlada, paista, särada sellisena, nagu sa seest poolt oled ja tuled ja oled. Oled ja tuled ja oled. Ja? Siis sa suled oma silmad näiteks ja teed oma tegevusi. Sa näed päris ennast. Mitte seda, kes vaatab sul peeglist vastu. Proovi, kui sa ei ole veel proovinud. Nii, mis meid ootab ees lähipäevil? Uue kuu loomine, sõnnis. Mis see tähendab? See on seotud meie suure vajadusega turvalisuse ja stabiilsuse järgi. Eks ju, see sõnn on see, kes on nelja jalaga maa peal ja tahab hoida seda stabiilsust. Aga seda stabiilsust tal ei lasta hoida, eks ju. See koostöömäng ongi siin praegu selleks, et kõik see stabiilne vähegi, mis on olnud, mida on aidanud siia maani eelmise mängu jaoks üles ehitada. Need samad koostööpartnerid aitavad nüüd selle lõhkuda. Nii, on kõige tugevam mustrite murdmise aeg. Iseseisvusesse tõusmise aeg. Meil on astunud Mars jääära. Pluto on ka eelmine nädalastus retrograadi, mis annab tugevalt tunda sisemiste pingete näol. Ja võib-olla soovi oma jõudu üleolekut näidata teiste peal. Teadvusta, mida, miks, kus sa ise teed. Jälgi. Lausa 5 planeeti on oma viimases kraadis ja liiguvad edasi järgmisesse märki. Ehk maamärgist lähevad õhumärki. Ja see tähendab meie jaoks seda, et need samad planeedid, kes siis teevad selle muutuse, astuvad õhumärki. Nad praegu väljendavad kõik ennast oma varjupooles. See rõhutab seda, et meie seis maikuu algus esimesed nädalad võib olla väga, väga sisemine raskus, kerge depressiooni vajumine.
võta vastu see abi, mida Draakon pakub, mida Mars pakub, mida Pluto pakub, mida Chiron pakub. Kordame ennast, eks ju. Esita homme üle homme, siis 7.8. on see kuu loomine, eks ju, meie jaoks 8. kohe öösel varahommikul kuskil 1-2 vahelist oli. Või 222 olen ma siia kirjutanud, millegi pärast on mul siin 222, uus kuu. No, ütleme nii, et 222 loob uus kuu. Tuleb esitada uued taotlused. Ja see superkuu on siis maale, eks ju, üks lähemal olevaid kuusid ja see tähendab seda, et tema mõju kogu meie planeedile, sest see toimub sõnnis ja see on seotud maaga. Kõige sellega, mis on maaga seotud, siis see mõju on kõige tugevam. Tegevused ja nii edasi. Samamoodi meil oli 20. aprill oli Jupiteri uraani seis, mis meid kõiki väga tugevalt edaspidi, eks hakkab inimkonnana mõjutama ja praegu tuleb siit nagu uus lülitus, nagu arvutile sa teed rebooti, et ta võtaks üles kogu informatsiooni uuesti. Nad avavad meile praegu selle kuu loomisega uuesti selle võimaluse, ehk siis oma visioonid üle vaadata. Kuna sõnn tahab kõike hoida, see Taurus tahab hoida kõike kinni ja teised tal ei lase seda, eks ju siis, jah, ütlesin, kuu algus on aeglasem ja teine pool läheb väga palju kiiremaks see liikumine, sest et viis planeeti jõuavad õhu märki ja nende hulgas siis on nii sõnumitooja Merkuur, Päike, Veenus, Jupiter ja Neptuun. Ja Neptunist räägin natukene, miks see nii tähtis on, kuna ta on kalades ja see on seotud ka veega. Meie ülesanne ennast on hoida ankrus. Just see, nagu esimeses videos sai kinnitatud, et täpselt aru saada, kes ma olen, miks ma siin olen, mida ma teen ja jälgida. Hoida oma visiooni oma silme ees, mis laseb sul hoida ennast rahus, et sa ei lase kõigutada ümbritseval ennast või lõhki rebida. Tee oma elu, loo oma elu võimalikult kergeks, võimalikult lihtsaks, eemalda kõik üleliigne. Need on nüüd juba väga, väga sellised loosungilised sõnumid, kui nad olid sügisest kuni siiamaani, et kergenda tee oma inventuurid, vabasta ennast kõigest, mis siin enam ei teeni, siis nüüd on see hetk, kus öeldakse väga, väga konkreetselt, et tee hästi kergeks. Loobu kõigest, mis ei ole väärt sul täna sind teenima, siis seda ei ole vaja. See on ballast, see on lisaraskus. Armas, palun jaga oma energiat ainult sinna, mis sind toetab. Ära mine kaasa erinevate vooludega, erinevate kutsetega, erinevate trillidrallidega, mis sind ei teeni, vaid teenivad kedagi teist. Veel hullem, kui need on mingisugused samanistlikud rituaalid, mis on seotud madalate energiate toitmisega tegelikkuses, kuigi nad on vaimsuse sildi alla koondatud, siis see on see valeärkamise võrk, kuhu püütakse paljudeks ja sellest me oleme ka rääkinud. Miks me ei toeta suuri retriidikeskusi, kogunemisi, sest need on portaalid madalatele energiatele, kes kasutavad ära seda ärkajat, kes hea soovlikult tegelikult läheb ennast aitama, aga avab kõik oma kanalid. Ja toidab teisi.
ja ei tea, millega saab rikastatud, sest ta veel ei oska ennast kaitsta. Nii, see sama sõnn, kelles see kuu nüüd tõuseb, eks ju, kelles ta loob. See on samamoodi, nii nagu ta on maaga seotud, on ta seotud meie toiduga, meie koduga, meie pangasüsteemidega, meie erinevate valuutadega, mis on käibel, nende muutustega. Ja meie, kui eelmine video lõppes sellega, et kogukondade kogunemise aeg on, siis nüüd see järsku muutub väga kiireks see vajadus. Sellepärast, et kui laguneb kõik see, mis on keskseks kokku toodud. Ja seda ühel hetkel enam ei ole. See detsentraliseerimine tähendab seda, et me peame olema valmis ka teissuguseks suhtlemiseks, eks ju. Tekivad partner tehingud. Igal ühel on midagi teisele pakkuda ja millegi vastu, millegi saamiseks on meil endal õppida vaja midagi andma. Need on nüüd need Kiyosakide cashflow klubide teadmised ja praktika, mis said jällegi, ütleme, 15 aastat tagasi oli see aeg, kus sai seda finantsharidust siis, mida meile koolist ei antud, mida Robert ja Kim Kiyosaki õpetasid siis läbi oma elukogemuste. Ja see muutub praegu meie jaoks väga, väga aktuaalseks. Kõik see, kuidas, mille vastu me midagi oleme võimelised vahetama. Ehk siis partnertehingud, naturaalmajandus on ka selle asja nimi, kui me koolis õppisime, oli see naturaalmajandus, eks ju, et kui minul on porgandid ja sinul on kaalikad, siis me saame vahetust teha. Ja nii on kõigega. Kui sina oskad puutööd teha ja me oskan energiaid lugeda või öelda, mida sa pead tegema endaga, siis see ongi vahetus. Järjest tähtsam on meie jaoks maandus. Nüüdseks on ta juba 100%-lise tähtsusega, ehk sa pead hoidma ühendust maaga, kui sa tahad edasi liikuda. Ja selleks on meil järgmine sõnumitooja siin Nemetona, kes on ka, kui siin oli sõnade valitsemise meister Oogma, kes ütleb seda, et palun armas hakka jälgima, mida sa väljendad sõnades nii paperile, nii helina välja. See kõik on määrava tähtsusega. Siis Nemetona hoolitseb selle turvalise keskkonna eest, selle sinu koopa eest, kus sa saad tunda ennast ja lubada endal olla endaga. Kuidas muuta oma keskkond enda jaoks võimalikult kergeks ja turvaliseks, seda tulebki aitab Nemetona teha. Ja Mauliisa on Lääne-Aafrika jumal, kes on, nagu sa näed selle pildi pealt, nii naispoole kui meespoole esindaja, sest see kõik on meis kõigis ja see tasakaalu tähtsus on see, millele ta rõhutab praegu. Et sa õpiksid hingama, et sa õpiksid tulema koha peale. Ja hingamise osatähtsus on meile kosmiliselt nii palju rõhutatud, et me tõesti hingaksime sisse seda puhast valgust. Teadlikult suunaksime selle oma kehasse, luues tasakaal ja aidates realiseeruda oma visioonidel. See kõik on seotud meie hingamisega. See puhkuse osatähtsus, mets, forest. Kui sa võtad selle sõna forest, siis see on forest. Mets on meile puhkuse jaoks sinu kõige puhtama ühenduse kaitsja ja looja, tagaja.
Nii, meile lubatakse rohkem võib-olla kergeid energiaid, et me tunneme õnnetunnet, seda erilist õndsuse tunnet. Võib-olla oled juba tundnud, eks ju, juba eelmistes videotes küsisime, et võib-olla sa oled juba tundnud seda õndsuse tunnet teatud hetkedel, et lihtsalt kõik on ilus, et lihtsalt ei oskagi mitte midagi muud öelda ega teha ja ei peagi, lihtsalt ole ja naudi. Lihtsalt ole ja naudi. Ja Kaia aitab seda sul teha, tõstes oma sagedusi järjest, eks ju. Ja see sama forest, see metsas käimine on selle õndsuse tunde toetaja. Sednast kääbus planeedist oli juba eelmine kord natukene juttu ja tahan seda märkida, et see muundumine on hästi palju meil seotud Sednaga, sest Sedna oli ju see, kellel eks ju isa paadi küljest raiusta lahti ja temast ookeani põhjast tulid kõik need delfiinid ja vaalad ja muud imelised olendid selle metamorfoosi käigus ja me oleme läbimas nüüd seda metamorfoosi siin maa peal. Aga ikkagi läbi enese süviti mineku ja seda toetab seda. Ja ta muudab oma märki nüüd. Ta muudab oma märki. Muutis. Ta muutis märki 27. aprill. Ta astus juba õhumärki, ehk siis need transformatsiooni muutused nüüd maist algavadki kiiremini tänu sellele, et seda astus maamärgist õhumärki. Ja ta on seal järgmised 44 aastat vähemalt, 67. aastani. Nii, mis tuleb üles negatiivset seoses sellega on, millele seda võib-olla paned näpu peale, kõik see, mis madalates energiates toimus läbi patriarhaadi, ehk siis mees olen ära tunne ennast puudutatuna, me kõik oleme selles osalised olnud. Aga kõik see, mis on seotud ahnusega, reetmisega, seda on meile viimased aastad ja näitab ka praegu see suur lagunemise aasta. See on tulnud sellest sõnnist, kus seda oli. Ja nüüd on ta siis kaksikutes, ta on õhus, ta on kiirem tehisintellekti areng, mida omakorda toetab siis siin Jupiter on ja meie ülesanne alistuda südamesse, sest läbi südame keskuse oleme me kõik omavahel ühendatud ka universumiga, seda me ütlesime, eks? Neptun aitab meil vormida meie ideaalid, meie visioonid ellu. Ja luua uued uskumused. Siis järgmine kääbusplaneet, kellest ka korra me oleme natukene rääkinud, on Hemea, on see munakujuline planeet, kes on viljakuse planeet. Ja tema on siis puhta ema energia ja looduse energia kandja. Ehk siis ta aitab meid meie ümber ehituses. Kõiges. Tema vastutab stem sellide, nende imeliste rakukeste, kes on võimelised muundama ennast ükskõik milleks. Nende muutumise, nende viljakuse eest hoolitsebki siis see HMA. Tema loob läbi stem sellide, läbi stem rakkude kvanthüppe meile võimalikuks selle. Vaata, kui me teame, mis asi kust meid aitab, millisel tasandil, siis sinu teadvustumisega koos, sinu ülesanne on aidata taotlusi teha ja füüsilisel tasandil aidata seda muutust teha. See on see, kuhu me liigume. Ja kuna meie südamed on
ühendatud, siis järjest rohkem meie ühisareng ja selle tulem sõltub meie igaühe südames olemises ja usaldusse minemisest. Praegu see Jupiteri Uraani koostöö, mis 20. aprill algas, eks ju, Jupiter kannab tarkust ja Uraan kannab teadmisi, siis need uued valguskoodid on oma vahel ühendatud, ongi hõbedased teemant koodid, mis on andnud siis meile tarkuse ja teadmised. Ja see järjest tihedam, keerulisem geomeetria, mida me oleme valmis sisaldama, aitab meil alustada üleminekut homo sapiensilt homo luminousiks. Nii palju tahtsin sulle praegu siis seda infot anda enne lugemist. Paneme selle ära. Ma teen korra katkestuse, armas. Puhkan, joon ja siis võtan lahti selle pimeda lugemise, sest see on siin jälle pimedalt ees. Ma ei tea, mis meid siit ees ootab. See on meie kollektiiv selles kuu loomises. Meil on siin püha geomeetria, meil on siin kuu ja jumalad, jumalannad juba andsid meile teada kogu raama sõnumite edastamise jooksul, mis on eriti tähtis ja toetatud. Kust me nüüd siis alustame? Oleme tagasi sinuga ja vaatame, kust me nüüd siis alustame. Jumalad, jumalannad said meil ilusti üle vaadatud. Meil oli küsimus planeetidele ja taimedele. Ja siit on meil kohe ka algus sai kuu loomisega on meil tegemist, eks ju. Ja kuu ütleb meile konkreetselt seda, et uue kuuga algab uus algus ja kõik raskuste ring saab täis, ehk siis raskused jäävad meist selja taha. Ja palun ära lase oma minevikul hoida ennast tagasi. Need olid nüüd konkreetselt kuu sõnumid kohe alguses, millest ma alustasin. Ja no mis saab olla veel paremat, eks ju? Nii, ma näitan sulle nad korraks niimoodi, et nad jäävad sulle ka siia silma ette. Nii, näed sa. Need laused on su jaoks tähtsad praegu. Ära lase hoida ennast minevikus kinni. Usalda, et game over tähendab game over ja looma uus algus. Nii, ja seda, mida ütlesid meile planeedid ja taimed, siia tuli välja number 41, mis on seotud Mooniga ja siin on Saturn ja Neptun. See on müsteerium ja unenäod, unistamine, suur mitte teadmine, ehk me ei tea, mida me ei tea. Nähtav versus nähtamatu. Kõik see, mis loob, saab alguse pimedusest. Sinu seest, seeme mullast. Samal ajal ütleb see moon, et tegemist on vanade mustrite murdmisega, halbadest harjumustest, lahti ütlemisega, saamisega, kõik ebatervislikud suhted erinevate ainetega, toitudega, nendest kõigist me saame loobuda ja joonduda uute taotlustega. See, et moon on valitsenud maailma läbi morfiumi, see ei ole sulle üllatuseks ju.
ma näitan sulle siit seda kaarti. Nii. Number 41 näitab meile seda, et käes on muutuste aeg, eks ju. Ja need oopiumisõjad on kestnud mitu tuhat aastat. Praegu Mooni juhatus konkreetselt esindab ta energeetiliselt devilit. Mida tähendab devil? Devil tähendab lind. Ehk siis need testid, mida annab meile see olend, kes on kunagi elanud siin ja juhatab praegu seda hääbuvat mängu. Nendest testidest sa saad väga kergelt vabaneda, kutsudes appi Mooni energia, kutsudes appi selle sama Neptuuni ja Saturni energia. Saturn on see, mis aitab meil näha ja hoida reaalsust, seda pimedust, kus hing tuleb välja õitsele. Seda toetab omakorda Neptuun, kes on siis vee valitseja, eks ju, ja unistuste ja kõige selle. Neptuun aitab tal välja tuua selle unistuse ilu sellest pimedast. See on nüüd see visioonide loomine. See kontseptsioonide ühendamine. Ehk siis tegemist on väga müstilise ajajärguga meie kõigi eludes ja omakorda seda kinnitab meile teine kaart, mis on ingli trompet, mis on ka otseselt seotudki surma ja ümber sünniga, nahkiire energiaga. Ja see on läbilöömine, see on katarsis, see on see kohale tardumine, see, mida vajab röövik, et saaks liblikas sündida transformatsiooniks, see, mida vajab fööniks, et põleda tuhaks ja tõusta sealt ülesse, see ingli trompeti energia aitab vabaneda läbi surma, läbi naha maha ajamise, läbi transmuteerimise kõigest vanast. Nii et Pluto ja Mars. Mõlemist oli meil just juttu. Ja nende sõnumid väga selgelt meile siis, et pimedusest saame me tulla välja valgusesse ja ümber sündida. Püha geomeetria, nagu ma näitasin, tegeleb meil puhtalt see sina, kes sa oled, miks sa oled. Enesesse tulemine, tõusmine, välja lubamine. Järjestus näed 3, 4, 5. Näitan sulle kohe need 3, 4, 5. Need tšakrad tulid praegu väga tugevalt välja, eks ju, kuna see töö, millest me kõigest rääkisime, on täpselt seotud nendega. Väga suur osatähtsus sõnade valikul, väga suur osade tähtsus. Alistumine südame keskusele, tulla siia ja teadvustada, et me kõik oleme ühenduses läbi selle ja et sa teadvustad, kes sa oled ja kuhu sa liigud. See oli kosmiline geomeetria, eks ju püha geomeetria ja see kontseptsiooni teadvustamine, nägemine, kus algab kogu looming, eks ju see meie mälude tulemine, meie lõputu olemine, lõputu potentsiaalide ja võimaluste teadvustamine, et nad kõik on meie ümber olemas. Meie asi on jõuda teatud sagedusele, et ligi tõmmata järgmine visioon. Ehk siis, kui see üks on jõudnud tasakaalu, mida
aitab Mao Elisa ja kasutab õigeid sõnu taotluste esitamisel, siis üks tasakaalus on väga võimekas lõputu hingolend, kes on võimeline manifesteerima. Nii, kus ja millised on meie energiat praegu? Meil on torn ja surm. Meil on torn ja surm. Täpsustada mul ei ole vist vaja, ootamatud energiaväljad on meie ümber, teevad seda, mida nad tegema peavad. Ümbersünd toimub, illusioon on see, mida võib-olla siis see sõnn veel aitab meil hoida. Ehk siis siin on müntide kuninganna ja siin on kaarik. Hästi, hästi tasakaalus liikuv müntide kuninganna. Väga eneseest hoolitsev, teadlik, kahe jalaga maas, Veenuse valitseda. See on illusioon. Meie kollektiivi reaalsus on järgmine. Kas sa näed, mis toimub? Mis toimub? Illusioon ja reaalsus. Reaalsus on see, et kiiresti on vaja ühineda. Kiiresti on vaja ühineda. See on illusioon, et me oleme selles ilusas kohas. Ja see on reaalsus. Meie hirmud on seotud teadmatusega ja endiselt mitte enese usaldamisega. Siin on mõõkade kaks peas toimuvad asjad. Ja müntide kaheksa, mis ütlebki seda, et see tegev juht sinu peas ei lase sul usaldada. Vaid tahab mõelda, tahab otsuseid teha, tahab endiselt planeerida. See ei ole toetatud. Meil on siin sellest hirmudest välja tulemiseks südame kuningas, ehk siis karikate kuningas ja ettevõtlik ja väga leidlik sauade poiss. Kes on elementide, ta on tuleelementi valitseja, eks ju, ta õpib manifesteerima, aga see manifesteerimine saab toimuda südame tasandil. See aitab sul välja tulla enese mitte väärtustamisest ja ego mitte kuulamisest. Ja ego kuulamisest välja tulla, südame tasandile jõudmine. Ja mida sa saad usaldada enese kasvavad südant ja seda, et kõik erinevad võimalused ja lahendused on meile avatud. Nii, kuidas toimub meie tervenemine siis? Läbi surma toimub ümbersünd ja see toimub koos kuuga. Palju asju võib-olla on veel varjatud, mis aitavad sellel surmal toimuda. Aga nad saavad välja tulla läbi tõe ja läbi visioonide. Läbi tõe ja läbi visioonide, sest järgmisena meil on petmistest tuleb vabaneda. Tõde vabastab meid. Ja need visioonid, mis olid seotud vanade mängumustritega. Need olid mõlemad tagurpidi, sellepärast ma nüüd toon nad sulle õiget pidi siia ette, et sa näeksid. Aga nad on tervenemise mõttes, millest loobuda ongi siis kõikidest nendest valedest ja nendest valedest lubadustest, mis on antud. Läbi tõe toimub see tervenemine. See ümber sünd, mida me saame manifesteerida,
usaldades oma intuitsiooni, kõike, mis meid rõõmustab, mis on väärt tähistamist, mis on väärt kokkutulemist, kokkutulemise pärast, mitte mingisugustel muudel eesmärkidel, mitte kellegi, kuidas seda öelda, kui igapäevaselt on kuskilt mingi kuulutus, et mina korraldan seda, tule vaata, saa osa, võta osa, anna mulle see, ma annan sulle selle, siis need ei ole need planeeritud tegevused ei kanna meid edasi, vaid kui see seltskond tahab kokku saada, siis ta usaldab oma sisetunnet ja ta teab, et see kokku saamine teenib mõlemat poolt. Seda me saame manifesteerida endale, seda rõõmu jagamist üksteisest. See viib meid edasi. Kuidas toimub tervenemine? Kuidas toimub tervenemine meil juba oli? See on see, mis meid viib rahusse. Rahusse viivad meid kiired uudised ja kohtumõistmine, justice ja kiired uudised. Nii et kohtumõistmist on oodata väga kiirete tegevustega. Nagu sa näed, siin on meil korduvalt surma, muutusi, kõike. Kuidas toetab meid päike kogu selle asja juures? Enesekindlus. Ehk siis Sauade kuningas on siin number 50. Ingel Daniel, kes on merciful judge, jälle kohtumõistja, eks ju kohtunik. Väga mercy, andestav kohtumõistja. Tema vastutusala on elegantsus ja ta kallutab kausi sinna poole, kus on sinu jaoks kasulik. Kui sul on kahtlusi, siis ta elimineerib kahtlused sinu jaoks. Ehk päike annab sulle selle eluenergia, annab sulle selle tugevuse, ära peida ennast päikese eest. See on see tule kuningas, kes annab sulle. Kes andestab sulle? Kes annab sulle jõu edasi liikuda, näha suuremat pilti, avastada rohkem. Siin on uuesti kordub Sauade kolm visioonide loomine. See oli see, et valedest, plaanidest, vana maailma mustrite täitmisest me ütleme lahti, vaatame suuremat pilti ja usaldame seda juhatust. Mis on meie eest varjatud praeguseks. Jälle korduv on see sama poiss, kus oli, siin oli Page of Wands. Entusiasm ja leiutised, avastused on meie eest peidet. Praegu võib olla. Me ei näe seda, mida meil on vaja edasi liikumiseks, aga me võime usaldada, et me oleme hoitud ja kantud, sellepärast, et universum tuleb meile appi. Siin on müntide äs, kes on number 8 kaart, mis on siis see sama draakoni aasta, eks ju see aasta ja esindab ta jumaldatud jumalat, kes kannab meile jumalikku õnnistust, viib ära välja siit ruumist kõik kurjad hinged ja reguleerib meie põllumajandust, meie toidusaadusi. Ja nende tootmist. Kas sa saad aru, milline
sünergia valitseb kogu selles energeetilises pildis. Eelmise saate algusest kuni selle hetkeni siia lugemises. Siin on nüüd siis see entusiasm, mis on võib-olla varjatud, avastused ja entusiasm, kuid mis tuuakse meie jaoks välja. Vaata seda silma. See silm on nagu suure pehme linnu sees, eks ju. See jumaldatud Jumal, kes tuleb meile appi oma tugevusega, oma jumalike õnnistustega. Vau! Wow. Milline kuu meile loob, ja tema tulemus on vau-vau-iva. Expected God tuleb toetama meid, see on meistritase 11, 29, mis kokku annab 11. See on jällegi tuleenergiaga seotud. Tsauade 7. Vabastaja. Ta vabastab nii nähtavatest kui nähtamatutest vaenlastest. Eelmine Jumal ajab laiali kõik kurjad hinged. Ja tulemus on see, et universum vabastab meid ka nähtavatest ja mitte nähtavatest vaenlastest. Ehk see lõptulemus, selle ilusa töö, mida me oleme suunatud siis üheskoos tegema individuaaltasandil, et luua ühine, imeline Ten of Crystals, stabiilsus. See on tarokaartide müntide 10, mis on siis kõige külluslikum uus maailm. Siin pildi peal on ta nüüd alligaator või krokodil, nad on mõlemad väga iitsed ja väga vastupidavad olendid, eks ju, kellel vaenlasi praktiliselt ei ole ja mida meile kinnitab ka kahe viimase jumala sõnum. Nii et kahelda ei ole vaja, vaid tuleb päikese energiat endasse ammutada, et edasi liikuda usalduses, armastuses ja teada, et sa oled täpselt seal, kus sa oled pead. Alistu, luba asjadel toimuda, ära liiga palju sebi, ole rohkem kui kunagi varem. Mida ütlevad meile tähed selle peale? Vaatame kohe. Nii pikka saateid kokku siis kaks. Ei ole meil lastud veel teha. Ma tunnen, et mu patus sõidab kui karussell. Nii, meie armas väike ärkav kollektiiv. Keep going forward. Tõusmine mägedesse on seotud väga teadvustatud teekonnaga, kes vähegi on mägedes käinud, teab, et jõuad ühe mäe tippu ja näed järgmist ja suuremat, mida enne ei näinud. Ja tead, et lähed edasi, sest sa pole veel jõudnud sinna, kuhu sa plaanisid. Nii et jätame need plaanid, astume oma jõudu, me oleme tugevamad, kui me oskame seda arvata. Liigume edasi vaikuses ja rahus ja ka oma enda energiaruumis, mida siis aitab luua nemetoona. Nii. Meie kõigutamatu enesekindlus ja enese eest hoolitsemad protseduurid on viimased, kes meile sõnumidele annavad selleks,
tulevaks vähemalt 3 nädalaks kuni täis kuuni, eks me siis näeme, kus me oleme jõudnud, sest et kõik energiad hakkavad kiirenema meil nüüd. Ütleme peale 10. Nii. Oneness is the way, see kokku tulemine, see üheks saamine. Kuidas me saame veel rohkem kaastunnet endas üles näidata nii enda suhtes kui teiste suhtes, aksepteerides kõike, millest me võib-olla hetkes veel aru ei saa. Number 42 näitab jälle seda tasakaalu, kuhu me aksepteerimise ja kaastundega jõuame. Number 40, see on meisterlikkus kõikide elementide valitsemises. What is, has no bearing on what will be, how can I translate it? Mis moodi, see on nüüd see, mida, kuidas sa ennast saad aidata visualiseerida seda uut, eks ju kõike see, mis meil oli siin nende kaartidega, see High Priestess, see sauvade kolm, visioonide loomine, see, millest eelmine tunnikene meil rääkis, milline näeb välja sinu ideaal päev, sinu ideaal elu ja mis moodi sa ennast sellest tunned. See on nüüd see maksimaalne 2 nädalat, mida sa saad Jupiteri toetust kasutada siin ja praegu luua seda visiooni, kuhu sa liigud oma tunnete pealt. Peale 2 nädalat Jupiter astub edasi ja astub päikesega risti seisu, ehk siis Jupiteri toetus meie tuleviku loomiseks oli eelmine kuu peale seda Uraaniga koostöö algust 20. nüüd kuni 15. millal ta nüüd astus. Papari papa, võtame selle spikri korra lahti, ma ütlen sulle kuupäeva, millal Jupiter muudab oma seisu. 25, see on täiskuuks. Täpselt, see loov kuu täiskuuks. Need on nüüd sinu elu määravad visioonid. Lase lahti kõik piirangud, kõik mustrid, mida sa tead ja loo ainult seda, mida sa tahad tunda. Lihtne versus kerge. Number 4 ja Uraani sõnum sellelt number 4-lt siia samasse Jupiteri ja Uraani juttu. Sina armas oled rõõmu otsija ja leidja siin selles kehastuses. Millised on need väikesed võidud igas päevas, mida sa saad tähistada. Ehk siis tule tänulikkusesse, et tunda rõõmu igast hetkest, kus sa ennast teadvustad. Tänulikkuse energia on see, mis aitab sul, eks ju, kanda ennast edasi selles voolamises. Nii, ja hoolitseda saame me läbi optimismi. If you are going to make up stories in your head about people and circumstances, please make them love stories with happy endings. Millal iganes sa leiad ennast unistamas, mõtlemas või võtab tegevjuht üle sinu mõtted, ehk siis neid mõõkasid tekib rohkem. Sa lähed oma unistustesse, mõtetesse, siis palun teadvusta seda, et sa lood need olendid ja need situatsioonid nendesse lugudesse, mis on
täis armastust ja õnnelikke lõppe. Eks sa külvad neid ilusaid seemneid. Me külvasime enda ümber palju päevalilli ja herneid. Vaatame, mis välja tuleb. Tähtis on, kõige tähtsam on sinu taotlus, mida sa maha paned, mida sa enda seest kasvatama hakkad. What if the only resolution you made was to love yourself more? Kõige tähtsam, kõige selle mängu juures oled siin praegu sina. Nii et alustame ise enda väärtustamisest ja ise enda armastamisest. Igas hetkes natukene rohkem. Ja siin ei ole tegemist mitte midagi egoismiga, sest kui me oleme jõudnud südamesse, siis oleme me jõudnud puhta armastuse kanalile. Ja kõik see egoism, mis on seotud tegevjuhi ja selle programmiga, millele pandi nii ilusa lille järgi nimi, millest väga paljud ei tule sellest mängust välja. Võib-olla järgmises mängus. Siis see taotlus siin ja praegu, et teha seda kõike enda jaoks, et tunda ennast järjest paremini, sest siis me saame jagada järjest paremaid, puhtamaid tundeid enda ümbritsevaga. Nii, siit mulle näitas üks tagurpidi kaart, mis on puu, aga tuli välja muutus. Ja see muutus meie sees saab toimuda läbi alistumise, sest iga vastupanu muutusele on vastupanu elule. Ava oma süda ja ava oma meel muutusteks ja uuteks algusteks. Loo see valmidus kõige uue jaoks. Ja midagi ilusamat ei olegi meil siia lõppu öelda. Ma arvan, et armas hing teisel pool, kes sa oled jõudnud meiega koos siia. See on olnud väga pikk ja suur ülesanne. Kõik see sinuni täna tuua ja edastada. Ma praegu tunnen ennast väga hästi, aga ma tean, et järgmised tunnid ma võtan aega ainult endaga olemiseks. Tee sina ka seda, kui sa oled ära kuulanud ühe ja teise video. Ole ainult endaga. Vaata, mis sinu seest hakkab välja tulema. Iga meie portaal, kuhu sa oled meiega koos lülitunud, on sinu jaoks muutuseid tekitav, on tervendav, on muutuseid tekitav, ta toob välja neid asju, mida on vaja usalda. Ja anna meile ikka märku endast, esita oma küsimusi. Väga üksikud tulevad. Aitäh kõigile, kes seda on teinud. Aitäh sulle, kes sa julged laigi panna. Sest see laik siin tähendab seda südant. Mitte seda meeldimist, vaid seda, et see on resoneerunud sinuga. Et sa oled siit saanud toetust ja abi, kas sõnumite näol või energia lugemiste näol. Need on kõik sõnumid. Ja kohtume järgmine kord. Just siis, kui meid on siia selleks juhatatud. Namaste.